اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam dan salam sama-sama kita panjatkan, kita mohonkan, kita ucapkan. Semoga Allah senantiasa menyampaikan, walaupun salah dan salam yang terkadang-kadang tidak begitu sempurna kita membacanya, semoga Allah tetap menyampaikan kepada Baginda Muhammad, dan insya Allah Rasulullah akan senang dengan salam itu. Kemudian, rahmat dan sejahtera sama-sama geutanyoe mohon bak Allah, beusabe-sabe Allah Ta'ala curahkan kepada mandum para al dan sahabat beliau. Rahmat dan keampunan semoga senantiasa Allah Ta'ala berikan kepada para alim ulama, para aulia, para syuhada di mana pun berada. Selanjutnya, doa yang sangat-sangat dianjurkan sesama kita umat Nabi Muhammad. Semoga kita mau dan selalu memohon keampunan dari Allah, memohon maghfirah, rahmah, wassakinah kepada semua muslimin dan muslimat, umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Semoga dengan acara nibak malam yang mulia nyoe, geutanyoe tasambot selalu bergembira, walaupun tidak mesti di Rabiul Awal dan juga pada hari-hari yang lain, bulan-bulan yang lain, melalui pengajian-pengajian rutin yang tanyoe lakukan, itu juga maulidan. Jadi, bék alergi geutanyoe ngon bahasa peuingat maulid. Bék ubit that bahasa. Dalam bahasa geutanyoe, mungkin penafsiran jih berbeda. Memperingati Maulid Nabi dalam artian kita ingin mengingat kembali. Kita mengajak sesama kaum muslimin dan muslimat untuk berkumpul pada suatu tempat, yang pada tempat itu tidak ada kegiatan yang lain kecuali kita berusaha semampu, menyampaikan semampu, memahami terus-menerus sampai kita mengerti, mendalami apa saja kiat, pekerjaan, perkataan, sifat, kelakuan yang pernah dilakukan oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan acara nibak malam nyoe, Allah Ta'ala ampunkan ubena dosa geutanyoe dan dosa kedua orang tua geutanyoe. Semoga Allah Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa yang telah dilakukan oleh umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Semoga dengan berkat tapeurayeuk uroe lahé Nabi, secara khusus lagée nyoe, Allah Ta'ala memudahkan urusan umat Nabi Muhammad yang na dalam dunia nyoe. Karena geutanyoe maklum, tanyoe muphom, di mana-mana umat Islam uroe nyoe dalam keadaan tiada berdaya. Kenapa bisa jadi demikian? Karena kita sudah sangat jauh meninggalkan apa yang pernah disampaikan oleh Rasulullah. Semoga ngon na kegiatan-kegiatan lagée nyoe di mana-mana, khususnya watée buleuen Rabiul Awal nyang taboh nan secara khusus lé geutanyoe, Allah Taala beri kesembuhan bagi mandum umat Nabi Muhammad yang dalam keadaan sakit, yang dalam keadaan susah, beuneupeuseunang keumbali lé Allah, yang dalam keadaan sempit, beuneupeuluwah lé Allah, yang dalam meucuet-cuet dengan utang piutang sehingga terbebani gobnyan bagi ibadat, dengan berkat mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat pengajian-pengajian yang geutanyoe lakukan, kapan-kapan geutanyoe lakukan, itu adalah amal kebajikan. Semoga Allah memberikan kelonggaran dalam pekerjaan kepada umat Nabi Muhammad yang memang gobnyan dalam kesusahan. Takzim wa ikraman yang mulia kepada gurée geutanyoe imam masjid, para panitia BKM-nya yang ulôn tuan hormati dan ulôn tuan muliakan, Teungku Abang Haji Kamaruzzaman beserta keluarganya, yang ulôn tuan hormati bandum gurée-gurée ulôn tuan yang berhadir nibak malam nyoe, yang ulôn tuan muliakan muslimin dan muslimat, rekan sahabat, kakak-kakak, para umi dan bunda semuanya, wabil khusus yang memang kadang hana sempat berhadir dikarenakan na halangan ataupun sesuatu hal yang tidak bisa hadir langsung. Semoga dengan na live streaming dari rekan-rekan nibak malam nyoe, geutanyoe sama-sama bisa mengikuti, mendengarkan, walaupun kita tidak bisa memahami sepenuhnya. Karena tugas geutanyoe belajar, tugas geutanyoe terus membicarakan. Jangan pernah bosan. Walaupun mereka tidak mau mendengarkan, teruslah katakan, jangan pernah diam. Karena nanti pada suatu masa, pada suatu ketika, di saat mereka sudah paham dengan apa yang kita bicarakan, mereka akan menerimanya. Adak tanyoe jameun Teungku hana kita deungoe-deungoe langsong. Nyan ban tadeungoe kon tajak patéh laju. Teuma tadudoe-dudoe takalon, tadeungoe, tapunyueng-punyueng. Ngon tabeuet-beuet bacut-bacut, janji Allah Taala pasti neupeutrok. Watée geutanyoe ka trok bak tingkat neuakui lé Allah Taala salah seorang daripada hamba menurut keadaan geutanyoe. Tapi meunyoe tapeugah droe teuh hamba Allah, malée teuh, tapi adak malée peugah jih. Kadang bak tapeugah-peugah nyan geuteurimong mantong lé Allah. Apabila Allah sudah benar-benar mengkehendaki itu hamba dalam kebajikan, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi," maka Allah akan memberi keyakinan di dalam hamba yang telah Allah Taala pilihkan dalam kebajikan. Hamba itu akan selalu merasakan penuh dengan kesalahan, penuh dengan kekurangan. Kita tidak lagi melihat aib dan kekurangan orang lain, tetapi kita selalu meyakini kita adalah manusia yang paling jahat yang pernah hadir ke dunia. Tinggal tanyoe uroe malam nyang na bak babah teuh, "Astaghfirullahaladzim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Geutanyoe han tajeuet boh nilai gob. Meunyoe tajeuet boh ukuran gob, nyan geutanyoe mantong tameusifeuet. Brat ngon hana brat, meunurot tingkat. Mantong tameusifeuet dengan sifeuet syaitaniah. Karena yang berani mengukur orang lain, makhluk yang lain lebih baik daripada dia, hanya syaitan laknatillah. Iblih jameun nyang beuhe peugah, "Lôn leubeh gét. Inni khairun min. Saya ini lebih baik daripada dia, ya Allah. Kenapa Engkau perintahkan aku untuk bersujud kepadanya? Aku lebih duluan ada, ya Allah. Dia barusan Engkau ciptakan. Kenapa mesti aku tunduk kepadanya? Lôn leubeh gét ngon jih." Nyan sifeuet nyan teungku sifeuet Iblih. Sehingga cara tapeugadôh jih ngon tabeuet, tabeuet, tabeuet. Peue treuk lé makna beuet? Beuet nyan bai'at. Beuet bahasa Aceh, bai'at bahasa Arab. Dalam bahasa Arab geukheun bai'ah. Apa itu bai'ah? Perjanjian, pengertian, ikatan janji kita dengan Allah, ikatan janji kita dengan Rasulullah. Tanyoe nek tanyoe, nek tanyoe ureuëng Aceh. Le Teungku bahasa Arab nyang geupeu Aceh. Karena mungkin nanti keuneuk peugah ngon bahasa Arab, han geuh pah. Ho keuneuk jak? Keuneuk jak beuet. Seubeutôi jih nyang payah jaweueb, ho keuneuk jak? Lôn keuneuk jak ikot baiat. Peue treuk lé baiat nyan, nyoe keu lagée geutanyoe nyoe. Geutanyoe baroe jih meuseue cuntoh. Na ureuëng peugah bék tinggai-tinggai seumayang. Nyan geutanyoe meunyoe tatinggai seumayang, udeb teuh meulimpah susah. Kalau engkau berani meninggalkan salat, maka engkau telah meninggalkan ketenangan, ketentraman dalam jiwamu. Orang yang tak mau melakukan salat, maka kamu akan terus terpuruk berada dalam dunia ini. Engkau tidak akan pernah merasa nyaman di hati. Tapunyueng-punyueng treuk. Ka treb Teungku ureuëng peugah-peugah ata nyan. Tapi tanyoe mat até watée nyan takheun. Bah susah lôn, kacok seunang keu kah. Hana kuaja lé. Ilôn meunyoe mantong raja imum chik nyan hana kuseumayang nyan. Laén hana syik. Artinya geutanyoe tak ingkar kebenarannya. Tapi lama-kelamaan, lama-kelamaan, tatunyueng-tunyueng, tatunyueng-tunyueng, dudoe takheun. Droe ku mulai uroe nyoe han kutinggai lé seumayang. Nyan ka ilôn baiat bak geutanyoe. Jadi baiat Nabi baroe jih dengan para sahabat Nabi neupeugah, mulai hari ini, mulai uroe nyoe, hai sahabat lôn, siapkah kita berjanji dengan Allah? Siap, neupeugah lé sahabat. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu ikrar pertama. Selanjutnya Nabi neupeugah, mulai hari ini, geuseuôt lé para sahabat, kami berjanji atas nama Allah. Neuseuôt lé para sahabat, kami berjanji atas nama Allah, dengan saksian para malaikat dan para rasulnya Allah. Lé para sahabat geuseuôt lagée Nabi peugah, kami tidak akan lagi pernah mau menzalimi antar sesama sahabat, antar sesama teman. Mulai hari ini kami bersumpah dan berjanji dengan nama Allah, kami akan meninggalkan semua yang bentuk maksiat. Mulai hari ini kami berjanji dengan nama Allah, kami akan terus memerhatikan apa yang ternilai dalam ibadah untuk memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Taala. Sabe-sabe teukuatan nyan kon sigoe baiat, cukup le goe baiat nyang neupeugét lé Nabi dengan para sahabat. Sampai-sampai, nyan, trok bak uroe nyoe, mantong na salah saboh peureudée bak kayée nyang geuboh nan bak kayée nyan Syajaratir Ridwan. Ataupun dalam bahasa laén, geuboh nan dengan pohon baiat. Kon pohon sabi. Jadi na tangieng lé geutanyoe bak FB, karena igamba bak kayée raya ipoto, nyang iboh nan bak kayée sahabi, geukheun keu bak kayée nyan bak kayée sahabi, karena Nabi bak neujak bak saboh uroe, neumeurului dalam iyup bak kayée nyan karena uroe tarék that, dan bak kayée nyan sampai dengan uroe nyoe mantong udeb. Ribuan tahun yang lalu dia masih hidup dan pohonnya terus membesar. Karena bak kayée nyoe dilindung Rasulullah, sehingga geukheun nyan adalah pohon sahabi. Artinya, dia mau bersahabat dengan Rasulullah. Kon kayée tu, batée-batée ya dum. Ha. Jadi nyang taneuk peugah, meunyoe tanyoe alhamdulillah nyang ka neupeumudah urusan lé Allah, nyang ka pernah neupeutrok langkah tanyoe lé Allah Taala u tanoh suci Meukah takheun. Ha. Jadi meunyoe trok tanyoe keudeh u Meukah, lheueh tajak u Arafah, dudoe tanyoe tajak u Mina, óh lheueh nyan tamabit, óh watée ka lheueh tamabit lé geutanyoe tajak rhom jamarah. Nyang lôn peugah bak droeneuh bacut, kadang-kadang meunyoe na tajak ukeue tajak eu, sabab hana soe pinah. Sampai ngon kiamat hana soe keuneuk pinah, ka lheueh iki pinah, meuninggai awak-awak pinah. Paneuk umu, hai ka trok ajai. Jamarah ula, Jamarah Wusta, Jamarah Aqabah. Meunyoe tadong inoe bak teumpat hom Jamarah Aqabah, jamarah teurakhir, tadong inoe, tapeulikot ngon jamarah. Sabab tadong kan dari sinan tadong tarhom keudeh. Tacok na batée tarhom keudeh. Nyoe bék tangieng keudeh, tapeulikot ngon. Meunyoe bahasa tanyoe tangieng keu timu lah. Meunyoe keudeh keu barat. Watée tadong tanyoe inoe, bék takalon deungon mata nyang datar deungon lagée nyoe. Kiban cit lagée nyoe tadong tangieng keunan. Agak teumirong. Meunyoe teukeudi ka tangieng keunan, meutuléh bak jalan. Na pamflet raya sikrek, warna ijo. Mabdaul Mina. Ha, watée ituléh, ha, anda memasuki kawasan Mina. Nyan dari sinan takalon, lheueh tangieng keunan, taputa teumata keudeh bacut treuk. Nyan lagée inoe taduek, nyan meunan teumirong. Teumirong uju keunan, nyan kira hana salah. Ha, tabileueng leubeh kureueng. Leubeh kureueng sang 200 meter ka trok bak teumpat itimoh bak kayée nyoe. Jadi na bangunan, bangunan nyan uroe nyoe ka teupagar. Ipageue kana pageue kawat ambek lewat-lewat ureueng. Tapi awak Turki ikoh katanya. Ipeulisi Mekah nyang jeuet that meunyoe awak Turki ikoh. Pakon awak koh takue nèk jih jameun. Sabab nyang na prang Mekah jameun, watée kerajaan-kerajaan, ha, nanggroe Arab nyoe na pernah diprang lé Turki. Jadi awak Turki agak bebas lé Turki. Hai, payah galak, ija, aju, ho nyang keunong ni. Meuhi hana that peraturan ka. Lagée awak Inggris jak u Malaya. Ha, na hak reman BU. Ha, sabab nèk jih jameun awak poh u Malaya. Ha, mang Belanda teungoh hai jak-jak u Aceh sabab mantong tinggai tu. Meunyoe. Ha, meunyoe. Jadi, nyan mi teukeudi tatreun keunan, tatamong teuk lam pageue, pageue nyan hana tamong. Karena teupagar. Na bangunan nunggu, bangunan jameun. Bangunan jameun, bata, batu bata yang tak ada plasternya. Tapi ka mulai duroh-duroh, ubong hana. Hana rayeuk, nang meunyoe teukeudi hana salah lôn kalon, meunyoe lôn kira-kira 10 meter kali 10 ataupun leubeh bacut. Na pageue. Pageue kawat nyan, kawat raya-raya nyan, kawat musok-musok nyan. Nyan dalam kawat nyan, dalam pageue kawat nyan na bangunan saboh. Nyang bangunan nyan dudoe barô na, awai hana. Awai hana bangunan nyan. Karena teutajak u Arab geutanyoe kon le takalon meuseujid kuto-to kan. Nan tajak ka seumeujid. Saboh takongan treuk ka meurumpok seumeujid, blah wie seumeujid, blah uneung seumeujid. Na seumeujid Khalid bin Walid, na seumeujid Usamah bin Zaid. Geupeugét masjid, artinya tempat para sahabat beribadah. Watée ka dudoe-dudoe jih, pat-pat nyang tinggai sahabat, geupeugétlah keu masjid, karena di sinan pernah tinggai ureuëng-ureuëng nyang sangat neupeucayai lé Rasulullah. Lagée di Madinah, na masjid Abu Bakar, na masjid Saidina Ali. Ha, di samping seumeujid Ghamamah. Meunyoe tajak keunan seumeujid Ghamamah, nyoe intang nyoe seumeujid Abu Bakar. Awai rumoh Abu Bakar inan. Oh watée ka dudoe bak teumpat tinggai Abu Bakar karena hana lé ureuëng duek, untuk melestarikan itu tempat supaya bék ijak duek lé ureuëng barangkasoe karena inan meusoe-soe duek beureuji, geupeugétlah masjid bacut. Walaupun hana teupeudong Jumaat, walaupun hana ureuëng seumayang. Ha, nyoe bak masjid nyoe nyang daerah kawasan Rom Jamarah, inoe Nabi na neuseumayang inan na leubeh kureueng sigoe minggu leubeh ateueh anoe nyan geuseumayang. Meunyoe teukeudi tajak singoh, nyoe kon kai buka lom meugah-meugah. Ha, tameudoa bék na lé masalah. Tawa nyang trok langkah, insya Allah. Nyan meunyoe tatamong keunan mantong na abée, mantong anoe jameun. Anoe nyan anoe gurun Sahara. Tatamong ju keunan u dalam nyan, ha, meunoe idong. Jadi yang hebatnya Rasulullah, yang hebat di antara kemuliaan nyang na bak Rasulullah, Nabi intang nyan neuseumayang timang ngon Jabal Abi Kubais. Jabal Abi Kubais nyan ban mantong uroe nyoe ka ipeumiyueb-peumiyueb watée kana meunara jam. Sigohlom iteubiet meunara jam, kiblat ureuëng seumahyang nyang hana deuh ngieng Ka'bah hadap bukét nyan, insya Allah timan ngon Ka'bah. Nyan dalam kitab meunan neupeugah. Jadi, jiôh Teungku Arafah deungon Ka'bah ayo. Nabi inoe neudong mihrab, mihrab Nabi dong imum, teumpat Nabi dong imum, para sahabat geuikot mandum. Watée nyan hana bangunan, seumayang ateueh hana nyan. Watée takalon uroe nyoe timang memang ngon bukét nyan. Dalam masjid nyoe kheueh Teungku na bak kayée sikrek. Ilôn pih pun hana lôn teupeue cit. Na gurée lôn geupeugah. Neukheun bak lôn. Hana geuhôi biya, sabab aneuk keu lôn. Geuhôi nyan. Nyoe nyang trok geutanyoe singoh beungoh tajak u Pulat nyan. Na peue bak peuleumah bak kah, bék ka baca-baca trok lam Quran, nyoe bak peuleumah ngon deungoe. Oh jeuet mu. Ho tajak, jiôh bacut. Na tanyong ureuëng nyoe geutem jak, mu hana, mi hana tajak dua teuh. Dudoe teupeugah-peugah na si ureuëng nyang tem ikot. Na kayée ubé noe deungon peureudée jih. Nyoe ubé noe, ubé noe bak kayée. Tapi bak kayée nyan kayée gob. Ukeue-ukeue kayée nyang tinggai, na ét noe tinggai deungon tanoh, deungon abée nyan, ka itam, ka lagée Adam. Geupeuleumah teuk bak lôn, nyoe inoe Nabi geuduek jameun. Dan intan nyoe kheueh asal keujadian, dasar keujadian ureuëng nyang ihram bagi nyang agam pakai selendang berselang di bahu. Jadi tanyoe ureuëng agam kan meubalot, kan? Meubalot ija rida ateueh bahu teuh, deuh bahu. Nyoe iyup bak kayée nyoe phon keujadian keuputosan. Geutanyoe na tadeungoe dalam seujarah, Nabi ditawan lé peureute Abu Lahab. Neuteubiet Nabi di Madinah, reuncana neujak kubur haji. Watée trok keunan idrop lé peureute Abu Lahab, idrop lé peureute Abu Sufyan, lé peureute kafé-kafé nyang memang jih nyan reuncana jineuk peuhabéh Nabi. Teutapi hana jiteujeuet beurangkaho ho. Pakon? Kareuna sahabat nyang jak dari Madinah meuribée droe. Watée Nabi neutamong u kota Meukah, watée Nabi neujak keunan u Arafah, nyan intan nyan itu. Jadi, uroe nyoe idrop, Nabi hanjeuet jak saho ka dikeupok. Peugah Nabi hana payah lawan. Lam kawan nyan na Saidina Umar, na Saidina Abu Bakar, ramé-ramé na. Watée Nabi ka dudoe neupeugah lé Nabi, "Peugötlah perjanjian." Sehingga bak kayée nyan geuboh nan bai'ati syajaratil bai'ah. Geuboh nan bak kayée nyan bak kayée bai'ah. Karena jih sebagai saksi. Termasuk saksi bai'ah nyan keuh bak kayée nyan. Bak kayée nyan mantong tinggai hingga ngon uroe nyoe. Keuneulheueh buet nego-nego, damé-damé, peugah meunoe, peugah meudeh watée haji ka seumpet. Karena memang sikarab trok watée wukuf di Arafah. Neupeugah lé Rasulullah, "Kamoe woe keunoe kon jak balah deundam, kamoe kon jak muprang." Meunyoe bahasa tanyoe, "Kamoe woe keunoe, reuncana kamoe jak peubuet rukon haji." Hasil keuputosan musyawarah jeuet. Meunyoe beutôi awak droe keuh kajak kajak peubuet haji kon kajak prang kamoe, keubah seunjata. Keubah teupanah inan. Keubah tombak, keubah panah, keubah peudeueng, nyan inan keubah. Hai na ureuëng jaga, neupeugah lé Rasulullah, "Jangan mereka pikir kita takut." Bék ijak pike lé awaknyan, itanyoe iya teuka hana peudeueng. Man kiban hi ya Rasulullah, geutanyoe tamong deungon pakaian nyang lagée nyoe macam. Ikalon boh sapai Saidina Umar nyan di raya. Nyan di antara hikmah pakai bajée ihram deuh bahô, bék ingieng lé kafé, ipike ureuëng Islam nyoe tuyul. Ureuëng bangai geutanyoe, ipike geutanyoe nyoe hana keukuatan sapeue. Nyan watée nyan ka trok watée peuleumah nyoe. Dan ka lheueh dicuba ata nyan dia ubah. Ka lheueh dicuba ata nyan reuncana ineuk bina. Imé alat berat. Reuncana dineuk runtuhkan. Sekalian pada waktu mereka meruntuhkan, pada suatu ketika mereka menghilangkan jejak-jejak Rasulullah. Rumoh Nabi ipinah. Rumoh tempat Nabi terlahirkan ke dunia. Rumoh Siti Aminah nyang neukeubah lé ayah neuh. Nyang uroe nyoe meunyoe teukeudi tajak u Makkah, tadong di masjid, tangieng keue keudeh, inoe teumpat nyoe, inoe teumpat tasa'i, tangieng keudeh, ho takalon, takalon lé geutanyoe keudeh u neun, meunyoe teukeudi taneuk woe Safa, Marwah, taneuk woe Marwah, ataupun sira tajak keudeh bak Safa, takalon keudeh na bangunan guneng. Nyan, nyan rumoh dasar. Awai peuleupeuek keu rumoh, nek-nek tanyoe baroe jih teugeujak, até ka trok Makkah, geujak ngieng ata nyan. Geujak kalon rumoh Rasulullah siat pat. Ka lheueh dicuba pinah. Tapi hana até, hana idin Allah Taala. Walaupun peue-peue laén le that ka ipinah, nyan sebagai bukti nyang bahwa Nabi kon neumudeb dalam keadaan seunang. Para sahabat geuseumayang kon ngon na neupaké alas. Hana musala. Kiban geuseumayang para sahabat, sahabat watée nyan neuseumayang deungon hana sapeue na. Jadi, untuk geuabadikan buet Nabi, Nabi na pernah tinggal inan geupeugöt masjid sebagai alamat. Soe nyang peugöt? Peureuté raja-raja dudoe, peureuté khalifah-khalifah dudoe. Ka. Jadi, tanyoe malam nyoe, nyang taneuk peugah lé geutanyoe, malam nyoe memperingati Maulid Nabi. Peue teuma maksud peuingat Maulid Nabi lé? Nyoe watée treb han ku teukeudi meunyoe tiba-tiba lôn piôh nyoe, kon beungéh lôn keu ureuëng droeneuh, ataupun memang han lôn tem, kon. Nyoe ék ka trok, alhamdulillah that. Ban lheueh tapeuleuh impui dah. Gohlom jeuet dudoe, mantong ban lheueh keunong jaroe. Karena lelah mungkin. Jadi nyoe karena ka lheueh janji, ka lheueh janji ngon abang, janji ngon rekan-rekan inoe di Banda Aceh. Lôn peugah insya Allah. Meunyoe ék na watée geubri lé Allah, jeuet. Sira lôn jak u Banda Aceh na acara meunyoe sehat, tapiôh. Tapiôh bak masjid, tameuduek-duek siat. Jadi alhamdulillah nyoe jeuet takheun. Jeuet takheun ka trok. Tujuan tapeugét maulid hana leubeh daripada duek pakat beuet peugah seujarah. Dan ata nyan peunteng. Teukeudi meunyoe meuteue geuh, itanyoe hana pakat, hana pakat lé peugah-peugah maulid, nyoe sipupu gadôh, Bu. Itanyoe hana tapeugah salah ureuëng nyoe, hana peugah salah ureuëng jih. Nyang tapeugah lé geutanyoe pakat peuingat uroe lahé Nabi. Nyang nyan na sagai, Bu, Maulidar Rasul. Yang perlu kita garis bawahi, kita meyakini Nabi Muhammad telah terlahirkan. Dan tanyoe tapeucaya selaku ureuëng beriman, Nabi Muhammad itu Rasul Tuhan. Nabi lahé u donya, ayah Abdullah, mak Siti Aminah, nek Abdul Muthalib, nyan hana pakat meudawa, Bu. Lahé bak thon gajah, nyan pih hana jeuet keu saboh masalah. Peuingat maulid ngon hana tapeuingat, peue huköm peuingat maulid Nabi? Haleue ngon hareuem, kan nyan nyang pakat peugah, Bu. Kan nyan tujuan. Tujuan jih peue? Kita ingin membicarakan kembali apa saja yang terlahirkan dengan sebab kelahiran Muhammad. Peue maksud, peue teuma tujuan, peue teuma hikmah Allah Taala neutamah rasul sidroe treuk nyang bernama Muhammad ibni Abdillah, dan Allah Taala neupeugah, "Ini adalah khatamin nabi. Setelah Muhammad, tidak ada nabi setelahnya." Tidak ada lagi rasul setelahnya. Aku tutup nubuah dengan kehadiran Muhammad. Aku sempurnakan Islam dengan perjuangan Muhammad. Lé nabi-nabi jameun, Nabi Adam peue tugaih geuh lam donya nyoe? Nabi Adam tugaih gobnyan peusyahadat ureuëng geuh. Aneuk neuh, neupeuturi Allah. Meunurot bak watée nyan, Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh. Keujadian batat phon ureuëng watée bak masa Nabi Nuh. Nyan kana awak lawan Nabi. Sigohlom nyan bak masa Nabi Idris, gohlom. Masa Nabi Adam gohlom. Jumlah rasul kon sidroe. 313 droe peundapat nyang kuat, dan na nyang peugah 314, na nyang peugah 315, dan seterusnya. Tetapi nyang kuat, menurut hadis-hadis nyang sahih, 313 droe. Salah sidroe daripada 313, Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Di antara nyang laén nyang kon Nabi Muhammad, na geuseubut dalam Al-Quran sebanyak 25 orang. Nyang keujeuet nyang wajéb taturi lé geutanyoe, 25 droe. Karena nyan nyang jeuet nyang iteubiet bak babah Rasulullah. Nyang neupeugah lé Nabi langsong dan seubut dalam Al-Quran. 25 droe, sehingga nyan jeuet keupada akidah, ilmu akidah mengenal Rasul. Wajéb taturi Rasul, walaupun hana rinci, 25 droe. Meunyoe Nabi Muhammad meusti rinci. Kiban meusti rinci, Nabi Muhammad pat gampông, pat wafeuet, padum droe peurumoh, padum droe aneuk miet. Óh lheueh nyan, putra, program putra mukjizat nyan. Padum thon umu Nabi, kiban proses keulahiran. Nyan payah tu'oh mandum. Hana keujadian nyang na bak Nabi keucuali itu keujadian terhebat. Hai na meunoe, bèk ilèe tapeugah peue laén, umu Rasulullah. Arti, arti, kon arti ibu kota, arti kecamatan. Nyan trok awaknyan. Trok bak warna silop na ureueng seutôt. Ronaldo, Messi. Na awak jak lakèe bajèe walaupun bèe angèk. Hai bèe kafé paléng mangat-mangat that. Tapi karena ka diidolakan, poh padub ié nyan na ureueng peugah, bunoe cot uroe pat ipajoh bu na awak poto. Ha. Dan trok bak tingkat. Beuklam poh padub iwoe ngon sawa ija. Peue merek ié ijép. Peue merek jeuem ibloe. Padum boh ka ibloe jeuem. Padum boh ka ibloe moto. Trok bak boco ban moto jih meusawa tempeng ku. Nyan mai ka geuéh peugolom hana jeuet. Karena peue ka dianggap nyan hebat. Apalagi tentang Rasulullah. Uroe nyoe lé geutanyoe teungku umat Islam uroe nyoe tanyoe ka salah kaprah. Geutanyoe langsung secara tidak langsung, secara tidak sadar kita telah melawan Rasulullah, telah melawan Allah Taala. Allah Taala neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jelas, jangan kau teladankan yang lain kecuali Rasulillah. Dan silahkan engkau teladani orang-orang yang mengikut jejak Rasulullah. Alaikum bisunnah, wa alaikum bisunnah khulafaur rasyidin, wa man tabi'ahum, wa tabi'i wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsani ila yaumiddin. Kalimat yang penting, ihsan. Siapa yang berbuat baik dan itu sesuai dengan arah kebajikan, walaupun tak cukup dalil yang engkau berikan, kalau itu kebaikan, silahkan. Masalah peugöt maulid teungku, teuh dali, na dali Nabi geupeugöt maulid, peuingat uroe lahé Nabi. Nabi na geupeuingat, pakon tan? Taulang lom, dan mandum tanyoe tateupeue. Gurée-gurée tanyoe mandum geupeugah, lé awak nyang peugah hanjeuet maulid, iakui cit tanyoe. Puasa hari Isnin. Nabi lahé uroe Senin, sehingga Nabi Watée geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasulullah neupuasa uroe Senin?" "Karena Allah Taala neupeulahé lôn bak uroe Senin." Karena lahé Nabi Senin-Senin hayeue. Dasar uroe Senin nyoe uroe biasa-biasa. Tapi karena Nabi lahé uroe Senin, keuneulheueh buet hari Isnin ini adalah hari yang salah satu di antara hari yang paling mulia dalam dunia. "Wazkuru bi ayyamillah" dalam Al-Quran. Ingatlah hari-hari besar yang pernah Allah Taala berikan kejadian besar. Salah satunya kehadiran Nabi Muhammad bak uroe Senin. Pakon han geupeulahé bak uroe Jumat, bék meudaleh ngon uroe. Sabab tanyoe ka mangat meudaleh. Meunyo na ureuëng digi uroe malam, nyan buleuen Safa lahé jih. Nyan ureuëng Aceh ka meunan, ya. Ha. Meunyo na ureuëng teuleumiek leumoh, teuleumiek leumoh, peue nyang tapeugah nyan han trok-trok bak punyueng. Peue kah lahé keuh? Rab buka puasa, weh. Teungoh buleuen Ramadan lahé keuh kah? Ha. Ka mangat bak peugah. Dan ata nyan ka jameun-jameun kan na meudaleh-meudaleh. Karena manusia nyoe memang tanyoe hana bisa lepas dengan sebab. Walaupun tanyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah tidak berpegang pada sebab. Nabi neupeulahé lé Allah Taala bak uroe Senin. Dan i Nabi neupuasa tiep uroe Senin. Awai-awai hana soe puasa bak uroe nyan. Tok Nabi nyang berpuasa. Bertahun-tahun Nabi berpuasa hari Isnin. Dudoe baru geuteupeue lé sahabat, "Ya Rasul, adakah engkau kami lihat, adakah engkau hari Isnin itu berpuasa?" "Ya," neupeugah lé Rasulullah, "lôn puasa." "Man pakon Rasulullah droeneuh tok puasa, pakon han pakat kamoe?" Neujaweueb Nabi, "Ilôn lahé lôn uroe Senin, lôn syukuri nikmat Allah." Teuh lé ureuëng laén, "Ilôn uroe Minggu, ya Rasulullah, puasa jeuet." Oh, bék, han jeuet keu syariat. Ha, bék teuh ka tawoe inoe, tak tanyong mané, ilôn uroe lahé uroe nyan. Ha, teungoh jak uroe, uroe Sabtu, ban pajan tapajoh bu sawo, poh 11. Hampah anggô. Meu nyang kana hai tapeubuet. Peubuet lagée nyang kana ju. Uroe Senin Nabi berpuasa. Akhirnya, Senin itu disunatkan untuk berpuasa bagi umat Nabi Muhammad. Na teungku, Nabi geupeuingat uroe lahé geuh. Kan sithon sigoe. 3 minggu sigoe. Nyan na sahé. Meunoe keu meunyoe ureuëng brok até nah macam mita alasan. Hana ureuëng nyang tem peuingat Maulid kecuali dia itu benar-benar cinta dan pasti cintanya hanya ke Rasulullah. Meunyoe berbicara cinta, teungku hana peureulée keu dali. Boh pat dali lé awak meucinta, mama. Putra alasan, meunyoe ureuëng geumeucinta karena peureulée keu dali, entah ngon lusa teungku hana cinta. Yang namanya cinta, terkadang-kadang cinta itu tidak perlu diungkapkan dengan bahasa dan lain sebagainya. Kalau sudah benar-benar cinta, nyan cukup dengan diam saja, peugah lé awaknyan. Ya, kheun awaknyoe. Mangko beubuet ho bedrop beh tampom nyan. Ya. Kana tadeungoe, kana tangieng ureuëng 'oh watée teungoh beungéh geuh, nyoe bubé raya geumeusu. Sang-sang, blah deh laôt sidroe ureuëng, blah noe laôt sidroe. Geugrob-grob, geusilak-silak ija krong. Geupéh-péh meja, sang-sang geupeugah haba ngon ureuëng nyang klo pri, bahkan klo bom. Hana katuri lôn, ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh, bubé raya geumeusu. Ureuëng sampéng beh geutôp punyueng. Na ureuëng tanyong bak para aulia Allah Taala, bak salah sidroe aulia Allah. Hai, pakon ilée ureuëng watée geumeupaké raya-raya that geumeusu? Peugah nyan. Hai kadang ngak gét deuh geudeungoe. Kon, geupeugah nyan kon. Na neutukon gobnyan teuka peugah haba dua geuraya-raya geumeusu nyan kon klo sidroe, bisu sidroe kon. Tetapi hati mereka sudah tidak menyatu. Pakon ureuëng teuka geumeupaké geumeuraya-raya su? Karena até teungku ka jiôh. Watée jiôh até, nyan han trok-trok watée geupeugah. 'Oh watée até hana lé meusapat, nyan meukarat tapeugah haba teungku. Ngon rhueng deungoe, aneuk manyak tulo rhueng keuleurun tuha keunan. Na meudeh tulo kupui dua bak rhueng keu bak punyueng, nyan ka brat that brigén tu. Lagée tapeugah haba ngon tumoe, tapeugah haba ngon kah, aneuk manyak tulo rhueng. Beungéh geuh. Ureuëng 'oh watée beungéh nyan geupeugah haba rayeuk karena até geuh jiôh. Kalau seandainya hati orang Islam itu dekat, makin hari makin dekat dan sangat dekat. Kalau seandainya hati sudah menjauh, mulailah pudar cinta yang ada dalam hatinya. Kalau seandainya cintanya sudah menghilang, maka dia perlu berteriak-teriak untuk membuktikan cintanya. Nyang keuneuk buet dawa. Na ureuëng teumaleuek geusah bak punyueng peurumoh geuh. Nyang teupeue droeneuh. Oh, namai. Na lôn, keunoe neujak siat keuh na peue lôn that. Ha, pakon na that teuma bèk deungoe igoe. Nyoe dua teutok taneuk peugah. Bèk deungoe lé aneuk miet. Geubeudôh peurumoh ikhlaih keudéh bak geujak. Geupike keu nyang puah geukira meunoe. Ha, na moh-moh awai keuneuk peuthok. Meunan geukira keudroe geuh. Óh watèe trok keunan geutanyong putra. Mulai uroe nyoe ka kutaleuek lé. Na ureuëng meunan. Hana peue bak simpang peuet geudong bak mi geupeugah. Karena ka paké teungku, karena ka dawa. Jadi, óh watèe jiôh geutanyoe, jiôh até tanyoe deungon Rasulullah, berbahaya tanyoe han deuh tadeungoe nyang neupeugah lé Nabi. Maka peureulèe geupeugöt-peugöt ulangan, geuulang kaji kembali. Kita perlu tahu, dengan momen memperingati Maulidan, kita ingin mengingat kembali, kita undang orang-orang yang kita bicarakan, yang bisa berbicara, dan geutanyoe aman dengan gobnyan peugah. Artinya kan tapiléh-piléh, sabab geutanyoe meunoe. Udeb dalam dunia nyoe hana saban timang teumandum. Meunyoe jih peugah nyan hana geutimang walaupun beutôi. Meunyoe ureuëng laén peugah nyan adak hana geutaturi, tanyoe mangat bak tadeungoe. Ilop bak pikeran teuh. Nyang peureulèe geutanyoe, keunapa Allah melahirkan Baginda Muhammad ke dunia? Allah Ta'ala mengutus kembali Nabi, seorang rasul, dan Allah menjanji khataman Nabi, hana lé Nabi lheueh nyoe. Apa di balik daripada kedatangan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Peue teuma nyang geuneuk yue lé Allah? Peue han sép ngon 312 droe rasul jih? Nyang kana-kana pun Nabi awai geuduek-duek. Hana geuduek teungku. Teutap Nabi awai iga nyang geukeureuja cit. Karena tugas para rasul menyampaikan syariat Allah, baik secara taklifi ataupun secara wad'i. Apa itu syariat? Yang dikatakan dengan syariat, kanun-kanun Allah. Kanun, nyan bahasa Arab. Kanun bahasa Arab. Undang-undang. Hei, tanyoe kana inai bak tanyoe kan? Kanun nanggroe peugah. Woe kanun hom. Hei, kanun nanggroe. Na kanun, kanun Allah. Keu kanun nyoe teungku secara umum geukheun dengan syariat. Meunyoe tangieng dalam Al-Quran, geupeugah dalam kitab tafsir ataupun dalam kitab ilmu akidah, siapapun lelaki yang beriman kepada Allah, kalau seandainya orang itu laki-laki, namanya disebut oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, dan dia itu orang beriman, maka dia adalah paling kurang, kalau namanya tersebut dalam Al-Quran dan dia termasuk orang yang beriman, kalau dia bukan rasul, dipastikan dia itu nabi. Meunyoe tanyoe tabuka kitab Matla'il Badrain, jumlah nabi nyang wajéb tanyoe turi kan 25. Padub droe cit? 28 droe. Di 28. Nyan 28 nyang na lam Quran. Nyoe nyang tatanyong lheueh na empat. Ngon 25 na nam soe. Rumoh phai tatot. Droe bak Ilyas, Ilyas that, Ilyas that nyan Yunus ilom. Ha, alah, pokok jih 25 ju peugah. Ha, ilom pokok jih peutih nabi nyan na, nyang bèk katanyong soe-soe. Hana geutinggai kuli ka trép. Ha, ka trép that hana kuaphai. Na nyang meutamah teungku lam Quran, lhèe droe treuk. Nyang dari Nabi Adam sampai trok bak Nabi Muhammad, nyang na bak Nabi 25, dan lagèe bak buku tauhid, ha, bak buku tauhid aneuk miet, ataupun bak kitab akidah nyang ubit-ubit, nyang geupeugah Nabi 25, nyang geumulai dengan Nabi Adam, geutôb dengan Nabi Muhammad. Meunyoe takalon dalam kitab nyang laén, nyan ka jeuet han sép saboh kitab. Bacut-bacut taci buka, taci baca. Insya Allah Taala ngon teubiasa geutanyoe akan taduri. Meutamah lhèe droe. Soe lhèe droe? Ada tiga lain, ada tiga orang laki-laki, ada tiga lelaki yang lain. Ada tiga orang lain yang laki-laki Allah Ta'ala sebutkan namanya dalam Al-Quran, dan dia itu adalah orang yang beriman. Siapa gerangan? Luqman. Tinggai kana surat Luqman. Ha, "Wa idh qala Luqmanu li ibnihi" lam Quran. Ingat olehmu manakala Luqman berkata menasihati anaknya. Luqman nabi. Luqman nyan pajan ilée udeb geuh? Meunyoe dalam sejarah, na peugah Luqman itu semasa dengan Nabi Musa. Beliau masih keluarga dengan Nabi Musa. Ha, meunyoe dalam kitab tafsir na peugah, mak Nabi Musa dengan mak Luqman sepupu. Berarti semasa. Ha, cuma gobnyan hana geupeugah keu gob, geupeugah keu droe geuh. Hana geudakwah gobnyan bak aneuk droe geuh sagai neupeugah. Óh lheueh nyan na lom ureuëng agam nyang beriman geuseubut nan lam Quran. Nan gobnyan Zalkarnain. Pat geupeugah dalam surat Al-Kahfi. Watée geuceurita Juj Majuj ineuk purék gunong meunyoe keu ureuëng Aceh. Ha. Jadi Raja Zalkarnain lah yang menghentikan kerakusan Juj Majuj. Juj Majuj nyan soe lé? Juj Majuj cuco Nabi Allah Nuh, aneuk daripada Yafis, aneuk kutukan. Nabi Nuh teungoh sakét, Yafis item éh ngon peurumoh. Artinya batat. Beungéh keu Nabi Allah Nuh dan beungéh Allah Taala geukutok. Jadi aneuk nyang lahé cacat, nyang saboh beubangsa Juj, nyang saboh beubangsa Makjuj. Juj Makjuj, Juj, nyang Juj nyan kiban hi, manusia jih, manusia raya-raya. Meunyoe neupeugah lé Rasulullah, "La yuqadiru ala ahadikum ayuqatilahu." Tidak ada seorang pun yang mampu membunuh yang namanya golongan Juj Makjuj. Kenapa? Karena mereka terlalu kuat, manusia raksasa. Dan na nyang paleng ubit, manusia kerdil. Pakon geukurong lé Nabi Nuh, lé Raja Zalkarnain? Pakon geukurong jih, geujak gunci lam gunong di ateueh? Peurintah Jibril alaihissalam dengan keukuatan, kemudahan akal nyang geubri lé Allah Taala, teungoh teungeut Juj Makjuj geugleng busoe. Dubural hadid, neugleng busoe lé Zalkarnain. Karena Juj Makjuj, "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Bak surat Kahfi. Juj Makjuj meunyoe ka iteubiet, nyan ka reuloh donya. Iéh 40 uroe, teumajoh siuroe. Ha, nyan ya teuh uleue lhan nyan. Ha, ya teuh uleue lhan. Nyan até treun lam gampông nan teuh peulaku. Ubena bak kayèe nyang ipajoh lé Juj Makjuj nyang geukheun mufsidu. Dia itu penghancur dunia. Predator jih nyan. Pakon putra nyang dipancô jih dan kiban cara dengan kehadiran diancô. Ancô bak kayèe nyang ipajoh jih nyan kon untuk teungku putôh. Meunyoe keunong lidah Juj Makjuj leubeh bisa bak lidah kaméng. Nyan ukheue-ukheue brôk. Rugoe gob ubena. Ibeudôh Juj Makjuj lheueh ipajoh umpeuen meuleumpah jai kon ka troe. Óh watèe ka troe grah hai, nyan ipeukeue jak mita ié lam krueng. Keunong lidah jih ijép ié tho krueng. Kiban ilèe bisa lidah hai. Meuuleue pih hana trok dub na. Karena ka sabe-sabe lagèe meunoe beudôh ureueng jak meungadu bak Zalkarnain, lé Zalkarnain geumohon bak Allah, geupreh geuluem pat iéh nyan keuinan geukurong. Meunyo kon geukurong teungoh-teungoh, hana soe lawan. Pajan iteubiet lom Juj Makjuj, iteubiet. Lheueh maté dajeueh. Ha, tagohlom trok dajeueh hana iteubiet. Iteubiet Juj Makjuj lheueh maté dajeueh. Tantangan akhir dunia setelah Dajjal itu musnah. Ya, lam kitab nyoe neupeugah dalam kitab Tanwirul Qulub, setelah Dajjal itu musnah, neupoh lé Nabi Isa bak pintoe 8 meter jiôh deungon pintoe Masjid Aqsa, bak suboh Nabi Isa geutreun u donya, geujak peubeutôi keumbali nyang ka lheueh pernah neumé lé Rasulullah, dudoe trok dajeueh reuncana diubah, ramé ureueng memang nyang na nyang ka seutôt jih, meunyoe peundapat nyang neupeugah dalam kitab, dari sekalian manusia yang tinggal dalam dunia, nyang seulamat daripada godaan Dajjal cuman 12.000 droe. Saboh Banda Aceh nyoe padum droe? Meusaboh Jeunieb mana? Di Jeunieb na kamoe bileueng ureuëng di Jeunieb 18.000 droe nyang ka balek inong agam. Tapi watée trok Dajjal, watée trok Dajjal, 12.000 droe nyang seulamat, nyang beriman dengan Allah, nyang beriman dengan putra nyang dipeurintah lé Allah. Nyang laén asoe donya, naudzubillah min dzalik, mandum iseutôt Dajjal. Bak saboh peundapat treuk geupeugah kan 12.000. 19.000 droe nyang na seulamat seluruh dunia, nyang seulamat cuman 19.000 manusia nyang tidak mau mengikuti jejak Dajjal. Nyang keujeuet geupeugah Nabi, meunyoe teukeudi trok Dajjal, ka neudeungoe Dajjal ka trok, nyan bék neudong. Meunyoe jih ijak dari timu, nyan bék pura-pura jak eu. Bék na kupah hendri. Gak that trép aku deungoe Dajjal, aku nak ngieng kiban hi. Bék na pakat selfie abéh neu. Na si. Reuloh Dajjal nyan. Lheueh maté Dajjal, baru iteubiet Juj Majuj. Watée iteubiet Juj Majuj, keujadian lagée sat, yufsiduna fil ard. Mereka menghancurkan, memporak-porandakan dunia. Watée ka abéh dipajoh ôn kayée, ka abéh dipajoh nyang jeuet dipajoh, dudoe ka ipajoh binatang nama. Ubena binatang nyang na lam donya nyan nyang irumpok ipajoh mandum. Oh watée ka lheueh teumajoh. Kareuna hana soe po, Nabi Isa geupeuseulamat umat manusia nyang beriman bak watée nyan. Na ureuëng nyang beriman nyang seutôt Nabi Musa, nyang seutôt Nabi Isa, nyang seutôt Imam Mahdi. Imam Mahdi sajan Nabi Isa. Soe awai Imam Mahdi ngon Nabi Isa? Awai Imam Mahdi. Awai geuteubiet Imam Mahdi. Imam Mahdi nyan soe? Keuturonan Nabi Muhammad. Nyoe Teungku ka peuringati Maulid, ya, hana geupeugah ceurita Maulid nyoe. Nyoe keuh nyoe nyang geuyue peugah-peugah deungon kita memperingati Maulid Nabi, kita ingin membicarakan kembali apa yang pernah dibicarakan oleh Rasulullah, yang itu termasuk untuk menjaga-jaga diri supaya kita dan generasi ke depan selamat daripada semua fitnah yang menghancurkan kepribadian hingga Allah marah murka. Ujung-ujungnya engkau akan dibinasakan di dalam neraka Allah. Nauzubillah min dzalik. Geucok ureuëng lé Nabi Isa geupeusapat ngon Imam Mahdi beserta sahabat-sahabat nyang laén, nan teuho keubah geupeuék ateueh Bukét Tursina. Bukét Tursina nyan teumpat bersejarah. Di sinan keuh teumpat neumunajah Nabi Allah Musa alaihissalam. Geucok ureuëng lé Nabi Isa ateueh bukét nyan geupeuék. Jut majut tinggai di miyueb. Na meudeh ureuëng-ureuëng kai bajeuet. Keu lheueh buet meukiban cara maté, watée ka lheueh ipajoh-pajoh binatang nyan, tuleueng-tuleueng binatang meusipreuk ban saboh nyan. Meuiteubiet teukeurimueng, iteubiet langong. I langong idong rata teumpat. Dudoe jeuet keu ulat. Nyan keu ulat nyan ilôb lam idong Jut Majut. Ulat nyan ilôb dalam punyueng Jut Majut. Meugré-gré punyueng nyan. Nyan ka iteumeupôh sabe keudroe-droe, maté sabe keudroe-droe. Meunyo ka sabe keudroe-droe meupoh-poh, hana soe poh maté, hana maté. Lheueh maté awaknyan khép donya kareuna bangké cukup khép bèe. Watée nyan keuh Allah Taala neupeutreun ujeuen peurtama seuteulah ujeuen nyang ipeutreun lé Dajjal. Di Dajjal bak tiban trok, itawarkan bak ureuëng, "Maza turid minni? Nah, ini ilah. Ini ilahukum, aku ini Tuhan kamu. Apa yang kamu minta dariku?" Ureuëng kareuna ka treb that grah geulakée, iya. Peue ikheun lé Dajjal bak awan, "Ya sihab, amtir." Hai ujeuen, hai awan, kapeutreun ujeuen, itreun. Óh watée ka seb, itanyong lom lé Dajjal, "Kiban, ka seb?" "Ya sihab, amsik." Hai awan, ka seb nyan. Kiban hai patéh lé ureuëng nyan Tuhan. Iman ngon hana. Nyang keujeuet dalam doa dia, geuyue meudoa, "Min fitnatil masihid dajjal." Ka. Imam Mahdi, geutanyoe bék salah-salah cerita, sabab na meugah-meugah Imam Mahdi ka trok. Memang cukup berat-berat berita. Tidak ada yang mampat Imam Mahdi teungoh geukaluet. Mubuet. Pat geukaluet bak saboh guha. Putra geubaca, hanjeuet peugah bak awak kah. Berarti dajia kana saja awaknyan, nyan pih hireuen teuh. Nyan ka meunan-meunan ipeugah. Imum Mahdi, gobnyan geudong imum selama 40 hari, ke 40 hari dengan bilangan dajia. Tetapi setahun lebih dengan hitungan kalender normal. Sigohlom Nabi Isa trok bak Masjidil Aqsa, Imum Mahdi lah nyang dong imum dalam Masjidil Aqsa bak watée nyan. Nyang keujeuet teungku Yahudi han ipeuleueh teuma jinoe. Pakon awak Yahudi, awak Israel nyoe dipoh ubena ureuëng mumé nyang na di Palestina. Iteupeue lé awak Yahudi lam pruet ureuëng inong Palestina na salah sidroe daripada nyang geukandong lé ureuëng Palestina, Imum Mahdi. Nyan lagée Fir'aun jameun poh aneuëk nyan, iyoi keulahé Nabi Musa na. Jadi, dua pat ka ipeuhabéh ureuëng lé awak Yahudi. Suriah ngon Palestin. Nah, karena awaknyan iteupeue dan na meutuléh dalam sejarah, dalam kitab-kitab na meutuléh, ibundanya orang Palestin, ayahnya orang Suriah, orang nanggroe Syam. Na nyang peugah, mak geuh nanggroe Syam, ayah geuh ureuëng Palestin. Sehingga nyan ureuëng mumé nyan ipoh mandum ku, ya agam nyan ipeuhabéh. Hana meulanggar-meulanggar HAM, sabab ata jih peugöt. HAM keu gob, keu jih hom. Yue peuhom yue keudeh bèk lé that ka eu. Jadi, meunoe. Na ureuëng tanyong bak ulama-ulama jameun, teumasok Imam As-Suyuti. Dalam kitab Hawi Al-Fatawa gobnyan geupeugah, "Kita pada hari ini tidak perlu," nyan baroe jih gobnyan peugah. Kan baroe. Hari ini, hari ini bak masa gobnyan. Ratusan tahun yang lalu. Yang perlu pada hari ini bukan masalah halal dan haramnya memperingati Maulidan, tetapi ambillah hikmahnya. Dan kita semuanya mengakui, baik kelompok A dan kelompok B, semua mengakui. Apa yang kita akui? Muhammad itu lahir karena kehendak Allah. Di balik daripada kedatangan Muhammad, meunyoe tatanyong lé geutanyoe, peue pasai Allah Taala geujak kirém rasul lom? Peue han sép ngon rasul nyang kana? Allah neujaweueb, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad, lôn peujak gata u donya, Muhammad, ngon aman donya lé. Bék seungsara that. Lôn peulahé gata, gata adalah sebagai penjamin. Penjamin rahmat Allah bak Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad asal daripada semua rahmat yang Allah Taala ciptakan. Laulaka, laulaka, sering tadeungoe tanyan. Karena proses dari Nabi Muhammad pun, awwalu ma khalaqallah, yang pertama Allah Taala ciptakan, peue teuma makhluk apakah yang Allah Taala pertama ciptakan? Nurnya Nabi Muhammad. Hana peue laén, teungku, donya tan, langét han, bumoe tan, syeuruga tan, nuraka han, laôt tan, sapeue tan. Nyang na droe geuh Allah. Neumulai phon lé Allah neuciptakan Nur Muhammad. Watée ka na Nur Muhammad, barô geupeuna nyoe, geupeuna jih. Nyang neuteupeue tapeugah nyan panyang. Nyan hase tawoe malam nyoe maka. Dai droe keuh han droe-droe kuwoe jih nyoe. Panyang that. Nabi untuk penjamin rahmat Allah melalui kedatanganmu Muhammad, maka rahmatku akan berjalan di atas permukaan dunia. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, hana teungku rahmat dalam dunia. Apa itu rahmat? Ketenangan, kemakmuran, kearifan, kehidupan yang penuh kasih sayang. Hana sigohlom lahé Nabi. Tanyoe tateupeue, na tadeungoe-deungoe. Peue teuma tateupeue, tateupeue dalam sejarah. Meunyoe karena na ureuëng peugah-peugah, jahiliyah itu bukan orang bodoh. Kaum jahiliyah kon ureuëng bangai, teungku. Ipeujahé-jahé droe, ipeubangai-bangai droe. Pakon awak Abu Lahab geukheun keupada jahiliyah? Karena mereka sangat takut dengan kedatangan Muhammad. Abu Lahab geuteupeue Muhammad nyoe bèrèh. Mandum teupeue Muhammad bèrèh. Tapi ia cukup gadôh keukuasaan, akhirnya dia memfitnah Rasulullah. Bukti jih fitnah keu Nabi ka dudoe. Bak umu Nabi 25 thon, sepakat ureuëng Mekah menggelar Nabi Muhammad dengan Al-Amin. Manusia terpercaya yang pernah ada di dunia. Bak watée nyan hingga dengan akhir dunia, tok Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lah nyang peuduek Hajar Aswad bak Ka'bah. Bék dawa-dawa lé. Ha, awak ya Hajar Aswad nyan, pinah keunoe, pinah keudeh, icuah ijeuet yo. Ka batée yo. Ha? Duh, dawa. Na peugah Nabi bék dawa-dawa lé, tanyoe inong mantong tapeuduek. Karena Nabi hana pernah geumeusulet dari phon lahé. Karena Nabi wajéb beutôi, Nabi siddiq. Mereka percaya. Kenapa pada usia Nabi yang ke-40 thon, mereka menuduh Muhammad sebagai orang gila, Muhammad tukang fitnah, Muhammad orang yang mendakwakan nubuah, Muhammad mendakwakan ada Tuhan lain selain daripada Tuhan yang mereka sembah, karena mereka takut akan tergoyang singgasananya. Nang teujeuet akai awak jahiliyah lagée-lagée thon bu. Ka simena na tafsir ka roh nyan. Nabi geutanyoe ka lheueh geupeugah, Allah Taala nyang peugah. Kiban cara Nabi neupeutreun rahmat, kiban cara Nabi neujok rahmat ngat meuratai keu semua makhluk. Kon keu manusia tok, keu mandum makhluk nyang na lam donya, ngon trok Nabi Muhammad, sempurnalah tatanan kehidupan mereka. Nabi neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman." Keupeue Allah Taala geuyue jak lôn lam donya nyoe? Peue teuma tugaih lôn lam donya nyoe? "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan sebagai orang yang akan mengajari kalian dengan kebenaran. Peue teuma nyang beutôi bak droe keuh Muhammad? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Tugas lôn dalam dunia nyoe, lôn peubeutôi akhlak perilaku manusia. Perilaku nyang pakriban, perilaku lagée nyang geupeurunoe lôn lé Jibril. Kiban nyang geupeurunoe lé Jibril, kiban nyang lôn lakée lôn uroe dan malam. Kiban teuma nyang droeneuh lakée Muhammad. Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Ya Allah, baguskan akhlak budi pekertiku sebagaimana Engkau, ya Allah, telah membaguskan jasmaniku. Nyan doa Nabi.